Kün şerifiñiz hayırlı olsun, saatlerde 15:30, bugün iyülniñ 7-si ve Qırım işğaliniñ 600, 861-nci künü ketmekte. Efirde Zaman, studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Avropa parlamenti tez vaqıtta Ukraina içün Avropanen vizasız rejim kirsetilmesini çağırdı. Böyle tevsiyeni bugün Avropa parlamentiniñ tış işleri boyunca komiteti qabul etti. Lâkin tam qararnı Avropa parlamenti küzde alacaqtır. Ukraine has made great progress. Україна досягла великого прогресу на своєму європейському шляху за 2 роки з часу протестів Євромайдану. Нація боролася за свій європейський вибір і демократичні цінності. Україна без сумніву успішно виконала усі вимоги. Ухвалення моєї рекомендації це важливий крок на шляху до безвізового режиму для громадян України. Воно означає, що робота над цим продовжиться, і парламент проведе остаточне голосування восени. Ukraina Milliy bankı Qırım sakinleri içün belgilegen nerezident statusını lâğu ete bile. Bu aqta uquq qorçalayıcı Olga Skripnik bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Milliy bank onıñ soravına böyle cevap yollağan. Belli ki, Qırım işğal olunğan soñ Ukraina Yuqarı Şurası serbest iqtisadiy zona Qırım qanunını qabul etken edi. Oña köre, Qırımdan Ukrainağa keçirilgen mal içün Ukraina bücetine bergi tölenmey. Bunen beraber qanun qırımlılarnıñ statusını belgiley. Qanun işke tüşken soñ qırımlılar ukrain banklarınıñ hızmetinen marum qaldılar. Представник Нацбанку говорить, що враховуючи вищевикладене, він пропонує створити робочу групу за участю на представників і Нацбанку і інших, якраз щодо розроблення змін до закону України про внесення, ну, про створення вільної економічної зони. Тобто вони готові вносити зміни. Важко сказати, які саме, але вони якраз говорять, що також вони готові розглядати і питання резидентства щодо громадян України стосовно цього закону. Ми ще у тому році пропонували створити таку робочу групу, наприклад, на базі адміністрації президента, і створити альтернативний все ж таки закон, який не буде порушувати, створювати дискримінаційні норми щодо громадян наших. І взагалі, хоча б просто назву змінить, тому що, ну, неможливо мати вільну економічну зону на окупованій території. Але, на жаль, майже рік ми цього добиваємось, і зараз вже Нацбанк навіть погодився. І якщо це, наприклад, на ім'я Григорія Неміри, то, можливо, тоді при комітеті або при депутаті конкретному зробити все ж таки таку робочу групу. Ну, тому що вже більше 2 років ми про це говоримо. Ну, якщо чесно, як папуги, що треба це відміняти. Але для того, щоб скасувати, дійсно треба прийняти альтернативний законопроект. Інакше все одно треба врегульовувати ці питання, які пов'язані з економічними відносинами щодо Криму і людей, які там залишились. Але це треба робити, і поки не буде документу, про що тоді говорити? Yarımadada Ukraina pasportını ğayıp etkenler işğal olunğan Qırımdan nasıl etip çıqa bileler? İnsan aqları boyunca regional merkeziniñ ekspertleri insanğa ne yapmaq kerek olğanı ve qanunlar nasıl deñiştirilmek kerek olğanı aqta ikâye ettiler. Qıtaiy Ukraina sakini Sergey Antonenko 3 künge yarımadağa kelgen. Bu vaqıt devamında tanışlarınıñ mirasını resmiyleştirmege planlaştıra edi. Yarımadada olğan vaqıt pasportını hırsızlağanlar. Rus politsiya hadimleri oña pasport ğayıp olğanı sebebinden vesiqa tuttırğanlar. Lâkin bu kâğıtnen onı rus sıñır bekçileri yarımadadan qıtaiy Ukrainağa çıqarmağanlar. Я подумал, может, на следующей смене как-то пройду через Армянск. На следующий день туда пришел. Они там меня уже хорошо запомнили и предупредили, если я еще раз появлюсь на территории, ну, приграничной зоны без документов, они имеют право меня там от 15 до 30 суток задержать до выяснения личности. И посоветовали больше не появляться. Ехать в Ростов или в Москву. Там наши два консульства. Ростовда yerleşken Ukraina konsulına barmaq içün Sergey Ukraina qanunını bozıp Keriç keçitinden keçti. Diplomatik temsilcisi Anayasa künü olğanı sebebinden onı qapalı qapularnen qarşılağanlar. Soñra ise Sergey büyük nevbetler ve vesiqa içün yüksek tariflernen rastkelgen. Консул ответил коротко, говорит, вот квитанции на уплату, там около 5000 рублей. Говорит, оплатишь эти две квитанции, мы тогда дадим запрос на установление твоей личности, и после этого можно будет только говорить, когда ты получишь документы на выезд. Говорит, постараюсь быстро, ну, когда это будет, не знаю. Tek Sergey şamata kötergen soñ vesiqalarnı qanunğa köre bedava ve 2 künde ala bilgen. Böyle vaziyetnen rastkelmek içün adliyeciler yarımadağa ketkenlerge eki vesiqa, içki ve tış pasportnen qullanmağa tevsiye eteler. І ті, хто їдуть до Криму, вони мають потурбуватися, щоб не потрапити до такої ситуації і мати Один з паспортів в надійному місці на материковій частині України, щоб якщо щось, не дай Бог, трапиться, хтось міг туди передати. Так само ті громадяни, які громадяни України, які зараз проживають в Криму, вони можуть приїхати на материкову частину України, оформити український паспорт, паспорт громадянина України для поїздок за кордон, і це дозволить їм уникнути багатьох от таких от проблем. Uquq qorçalayıcılar Ukraina Tış işler nazirliginden konsullıq hızmetlerinde reformalar keçirip, vesiqalarnı elektron şekilde resmiyleştirmege talap eteler. Bunen beraber ğayıp olğan vesiqalarnı ğayrıdan tiklemek içün Qırımdan elçilikke barğanlardan memuriy mesüliyetliklerini almağa teklif eteler. Şimdi ise merkezniñ adliyecileri em Rusiye, em de Ukraina tarafından insanlarnıñ keçilmek aqqı bozulğanı içün İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine şikâyet azırlaylar. İsmail Gaziyev, Roman Spiridonov, Eldar Taraqtaş, Zaman, ATR. Aluştada kommunist deputatınıñ körüşüvinde iştirak etken insanlarnı mesüliyetlikke celp etmege devam eteler. Keçenleri Aluşta sakini Valentin Lomovğa telefon açıp politsiya bölügine davet etkenler, sanki bir-eki sual bermege isteyler. Lâkin kelgeninen oña deputat körüşüvinde iştirak etken vaqıt politsiya talaplarını becermegeni içün memuriy protokol tizgenler. Bir ay evelsi Kommunistik fırqa deputatı Pavel Stepançenko öz tarafdarlarınen körüşüv keçirmek içün yalı boyunda toplaşuv teşkil etti. Kelgenler ükümdarlıq etken Yedinaya Rossiya fırqa faaliyetinen memnün degil ediler. Kelgen politsiya körüşüvni ise qanunsız miting kibi tanıdı. Neticede em deputatnı, em de bir qaç iştirakçini şu künü yaqalap cezalağan ediler. Я никуда с вами не поеду. Вы соображаете, что вы делаете? Я соображаю. Просто 2 часа человека держали. Понимаете, с 3 часов дня сколько времени, и я вот чего я сижу, сейчас скажу за вами. Привели меня в кабинет участкового и старший лейтенант Закар, Закирьян сказал, что будет составлять на меня протокол. Административный протокол. Административный протокол по вопросу событий 4 июня. Это когда происходила встреча с депутатом Степанченко, да. Мне инкриминировали, что я это самое, не подчинялся законным требованиям сотрудникам полиции. Протокол составили, после составления протокола меня этапировали в суд. В Каким суде меня образом? удерживали более 2 часов. Сотрудник полиции подошел ко мне и сказал, что нам необходимо явиться опять в отделение внутренних дел, то есть в полицию, для выяснения каких-то... каких О каких обстоятельствах? Он не говорил, каких обстоятельствах, но сказал, что это необходимо. И сказал, что, чтобы я не боялся, что со мной ничего не произойдет. Ну и чем закончилось это? Вы он, поехали? он настаивал, я отказался. И он больше не настаивал? Он больше не настаивал, он сел в машину и уехал. Yaz mevsiminiñ aman-aman yarısı keçti, Aluştanıñ ise daa episi plâjları kurort mevsimine azır degil. Bu aqta işğalci şeer şura reisi Valentina Ogneva bildirdi. Onıñ sözlerine köre, regionda 75 plâj olsa, olardan 21 Rospotrebnadzor tarafından qullanılması içün ruhset almağan. Почему у нас остается 21, которые пляж, который не имеет разрешения Роспотребнадзора? Потому что это те пляжи, которые были взяты в обслуживание после конкурса, который прошел у нас 24 июня. После конкурса сразу были поданы все поданы документы на получение этого разрешения, было дано согласование по срокам, и последнее разрешение Роспотребнадзора должно прийти к нам 12 июля. Qırımğa Dnepr suvu kelmegence sivsirenekler, yani komarlar ep çoqlaşacaqtır. Bir qaç aydan berli Qırım sakinleri böcekler çoqlaşqanına şikâyet eteler. Olar tişlegen soñ bazı insanlar hastahanege tüşe. Ekologlar bu meseleni yarımadada suv balansı deñişkeninen añlatalar. Действительно, вот нам жители близлежащих к Севастополю сел говорят, что стало много комаров и гораздо меньше стало стрекоз, то есть уменьшилась численность стрекоз. И появилось такое небольшое количество вокруг их сел водоемчиков, таких луж со стоячей водой. А стоячая вода – это питомник фактически для комаров. Вот. Э, у комаров нет хищников, которые бы их поедали, то есть нет врагов, меньше, вернее, стало врагов. И в то же время появилась благоприятная среда для размножения. Но то, что э, проточной воды в Крыму уменьшилось количество, это точно. С э, прекращением пуска воды по Северокрымскому каналу количество воды для сельскохозяйственных нужд уменьшилось. И нарушился гидрологический режим, гидрологический баланс, который был в Крыму. Э, появилась вода из скважин, появились вот эти вот э, стоячие водоемчики небольшие, в которых размножаются комары. И уменьшение количества свежей проточной воды, это, конечно, влияет на численность комаров. И жители однозначно, практически всех сел Севастополя, где я бываю, говорят о том, что комаров стало намного больше. Да мы и в городе стали их видеть. Keriç yollarında olğan çuqurlarnı topraqnen tolduralar. Kerç FM agentligi bergen malümatqa köre, şeerniñ merkeziy yolları deşetli alda. Yol hızmetçileri çuqurlarnı asfaltnen toldurmaq yerine topraqnen tolduralar. Lâkin böyle tamirlenüv çoqqa yetmey. Yağmurdan soñ çuqurlar daa da balaban ola. Bunen beraber, Keriç sakinleri taze töşelgen asfaltta da çuqurlar peyda olıp başlağanına şikâyet eteler. Aydavcılar arabalarnı tamirlep yetiştirmeyler. Keriçten Aqmescitke alıp ketken yol asıl da yolsuzlıqqa çevirile. Aydavcılar yolda çuqurlar çoq olğanından yol kenarından yürmege mecburlar. Yaltada blekautqa, yani ışıq söndürilgenine bağışlap abide tiklediler. Tantanalı açılışını tünevin ötkerdiler. Şeer parkınıñ birinde madenden toqulğan büyük ve kiçik çıraqnı yerleştirdiler. Büyük çıraqnıñ kölemi üç buçuq metrni teşkil ete, kiçigi ise, eki metrni. Abideni gecesi yarıqlatacaqlar. Bunen beraber çıraq vastasınen çevre-çette olğan otlarnı da suvarmağa isteyler. Belli ki, Herson vilâyetinden yarımadağa kelgen elektrik direkleri noyabr ayında yıqtırılğan soñ yarımada bütünley ışıqsız qalğan edi. Ялта один из тех регионов, который понес, наверное, максимальные потери ввиду того, что мы являемся конечной точкой поставки энергии, в общем-то, и в связи с изношенностью сетей, и непродуманностью политики градостроительной в свое время, ну и, естественно, массовостью нарушений. Как следствие, да, то есть э, пережили достаточно сложный период, этому предшествовала идея как-то увековечить, запечатлеть те месяцы, я бы сказал, переживаний, те месяцы лишений определенной сложностей, напряженной такой жизни в нашем регионе. Вот такие памятники теперь будут ставить у нас в Крыму. Во знаменование победы, во знаменование того, что мы русские, во знаменование того, что нас никогда и никто не поставит на колени. Ay-Serezde 400 yıllıq caminiñ abadanlaştırılmasını devam eteler. Olğan malümatqa köre, o 1745 senesiniñ qurulışıdır. Sovet devrinde Allah evini klub kibi qullanğanlar, minaretini de şu yılları yıqqanlar. 1990-ncı senesi ise binanı yerli din cemiyetine keçirdiler. Eki yıldan berli ayserezliler camini öz küçünen tamirleyler. Bu vaqıt devamında binanıñ qapu-pencerelerini deñiştirip, ştukaturka yaptılar, saqlanğan mihrabını da yañılatqanlar. Sürgünlikten evel de küçük minaresi bar edi eken. No, bıyıl, Alla qısmet etse, planda güzel yüksek minare qoymağa niyetimiz balaban. Alla sağ-selâmetlik o kün yetkizse bize, inşalla, onı yaparıq deyik. İçinde eski örnekler bar. Duvarlarnıñ ştukaturkasını bozanda bayağı gügümler çıqtı. O gügümler evel baba-dedelerimiz Quran, cami qurğanda o gügümleri qoyar edi de, içindeki sesi yahşı, mulâyim sesnen beraber Allağı añmaq. Sürgünlikten evel bu cami edi. Ondan soñ yağmurlar yağsa, bek balaban sel oluy edi. Cemata geçmeye, netmeye çaresi olmadığına soñ qurdılar o yuqarı camiyi, avradan baqılanda körünüy tepede. Cemaat soñ bek yağmurlar olsa, cemaat o camiye qatnay edi. Bu ise soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi künler tileyim. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence.